Jesu, haleluya, haleluya, haleluya. Siyakubonga ekuseni, siyakubongela Moya wethu. Oh, haleluya, yebo Baba. Khona la, Nkosi yabazalwane. Angisiye lokhelile bathandwa. Naleli viki selihambe kakhulu. Amen. Bathi sikaqhubeka ngize ndicathule mntasisibakhona simelane ngoba kufanele abe ngu-MC kasalwane akekho namuhla usekhaya. Ngingaqhubeki nje kathe nanali nje livesi lelihleli kimi kulamalanga lelithi nine nikukhanya kwelive lidolobha lelakhiwe entsabeni lephakeme lingeke lisitheke. Sisaqala nje lo mnyaka bazalwane, asadi lokuthi silikhanya. Makuthiwa sikukhanya kusho ukuthi labavula ngaphandle labafula bangekho la ekhathe enkonzweni babukela kithi yebazalwane, indlela lesiphatha ngayo, indlela lesenta ngayo, indlela lesihamba ngayo akibongileyo leletha ludumo kuSimakadze. Amen. Sitawuhlabela bathandwa number 44 emacilongweni bese sengiyacela ngicela ukuthi maketshele asivulele le nkonzo. Amen. Inya ngenkulu ikho nala ogamali nguje umlulamisi ophansi la ophansi Sisondzela uNkulunkulu indvodzana, sisondzela uNkulunkulu umoya lwengcwele. Sesiyabambana Nkosi njengelibandla, sita netinhlitiyo letifafatiwe, tafafatwa ngengati yaJesu Kristu. Sesiyangena Nkosi Babe loyingcwele ngalomnyango lesiwuvulelwako, siwuvulelwa kufa kwendvodzana yakho Jesu Kristu. Uma yathi nayifa yona, Babe wethu lomuhle kangaka, kwadabuka simo selithempeli lapho besinanalungelo khona lokungena, lapho bekungena khona umpristi aphethe ingati yetilwane. Babe wethu lomuhle kangaka, lengenti lutho, lengenalutho, lengenambuyiselo, kodwa manje kuba sesiphethe ingati yenkulu, siphethe ingati yaJesu Kristu. Babe wethu lomuhle kangaka, egameni likaJesu sesinelungelo manje lekungena ngale ngati. Babe wethu lomuhle kangaka, egameni likaJesu Kristu, mnikati wethu, Babe wendlela, sisiko bethu singebakho, sentiwa nguwe Nkosi, waphefumulela umphefumulo wakho kithi, sesihamba siwumphefumulo lophilayo. Sesiyangena njengelibandla manje egameni likaJesu. Yebo, besingena etindaweni tethu letehlukene, lapha nalapha nalapha nalapha, emisebentini, ekhaya, Babe loyingcwele, emangweni, noma kuphi, singena ebukhoneni bakho. Manje sesingena siyimbumbwa njengelibandla, singena nebaphathi bethu, baphathi bethu imfihlakalo, singena nebafundisi nobagcobile, Babe loyingcwele, lebatawulethatha inyanza ngalelinye ilanga. Lolu gcobo lwakho alusuki kubo, Babe loyingcwele, luhlisibetelwe, lwahlisibetelwa ngumoya loyingcwele. Babe wethu lomuhle kangaka, kuthi inyanza tabo lebatawufika nato kuwe, Babe loyingcwele. Sesingena-ke, basihola bona silibandla, bahola bobabe, bahola bomake, bahola lusha, tintfombi nemajaha, bahola, Babe loyingcwele, bantfwana labancane, i-children ministry. Sitakuwe Nkosi, sithi ingcwele Simakadze, ufanele ukhontwa. Sithi ludumo nebukhosi nemandla nenkhatimulo nebungcwele makube kuwe. Ngomkhonile Nkosi kusihola ku-2025, wasibeka ku-2026, ukhonile kusihola emakhaya. Sesikhona, Babe loyingcwele, kutakukhonta, kutakuva livi lakho lofuna silive bese siyalenta. Babe loyingcwele, sita sinje siyimikhakha lehlukene, Babe loyingcwele. Labanye bahlukubetekile, labanye, Babe loyingcwele, baphatheke kabi somehow, labanye bayagula, labanye bathi inkinga emndenini, labanye baswele, banetinkinga esikolweni, akuhambi kahle, kute school fees, akuhambi kahle, kute babi upbringing lekahle emakhaya, baswele. Babe loyingcwele, balapha nalapha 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 nalapha, Babe, sasitakuwe, Nkulunkulu wabo othandzekayo, ngokuthi wena evini lakho, "Phosani kimi tonke tinkhatsateko tenu, ngoba mina ngiyanikhathala." Sesiyema, Babe loyingcwele, siyema, Nkulunkulu omuhle kangaka, sizi Nkulunkulu wami othandzekayo. Let your spirit break every stumbling block, Babe loyingcwele, which may hinder your way to come through each one of us. Babe lo, sesiyema, sima, Babe loyingcwele, ngemandla losinike wona, losinokukholwa kwenu lokuncane ningasibule ntsaba, ntsaba ncukuleka uhlale lapha, uthi ingancukuleka le ntsaba. Sima ngalokukholwa Nkosi, sesiphambi kwakho, Nkulunkulu wethu othandzekayo, sibeka libandla lakho bonke, obabe lokutayintshwana. Nkulunkulu wami othandzekayo, akube, Nkulunkulu wami, lolugcobo lwakho, noma kuyini, Babe lokutantiwa, kube nelugcobo lwakho sekhuta emandla ebumnyama lathanda kulingarisha, ahlole lapho abantwana bakho bakhona khona, alethe Nkosi ukudumala kwenkonzo, alethe ukuzilwa kwenkonzo, alethe kuba mzimzim kwenkonzo, alethe kubava. Siyayikhuta ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, sisimoya lobubi. Sesiphambi kwaKristu, Babe loyingcwele, khwesha, ukhweshele Kristu, athamanze ebandleni lakhe, alijabule, alihlole ibandla lakhe, Babe loyingcwele, alilungute ngenxa bebukhulu bebukhosi bakhe, alungute nalo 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 nalo. In Jesus' name I pray. Nkulunkulu wethu lengcwele, bese bahamba endleleni yakho, bahamba ngekwetimiso takho, benda intsandvo yakho ngegama likaJesu Kristu. Siyabonga Nkulunkulu wethu lengcwele namanje emini, Nkulunkulu wethu lengcwele, impilo losipha yona. Siyabonga Babe ukuthi sivukile ekuseni Babe, sakhona Babe kuma ngetinyawo tethu, sagcine Babe sifikile endlini yakho. Siyabonga Baba wethu lengcwele ukuthi wena usihlelele konke, Nkulunkulu wethu lengcwele. Siyabonga Babe indumiso, Nkulunkulu wethu lengcwele, lesengce kuyo. Siyabonga Baba wethu lengcwele sinelivi lakho usilungisele namuhla ngegama likaJesu Kristu. Nkulunkulu wethu lengcwele, sesita phambi kwakho, Nkulunkulu wethu lengcwele, nebantwana bakho labanye Nkosi baphathekile, sivile ngabo. Nanguya Nkosi make mabuza lapho Nkosi yakhona khona. Siyati Baba wethu lengcwele uthi ubuthakathaka emtimbeni, kodwa Babe siyamletha Babe namuhla Babe phansi sesihlalo sakho ngegama likaJesu Kristu. Sithi Nkulunkulu wethu lengcwele, wena lobona Babe ekujuleni kwemtimba wethu, wena Babe lobona Babe ekujuleni kwemathambo nenyama, sithi Babe letha impilo ngegama likaJesu Kristu. Incekati yakho Babe ilulame ngegama likaJesu Kristu, sibuye Babe sitawukhonta kunye nayo. Siletha Babe bantwana bakho namhla emini ngegama likaJesu Kristu, labalahlekelwe Babe tihlobo. Sithi Nkulunkulu wethu lengcwele, wena longumdududi, Nkulunkulu wethu lengcwele, wena tintfo lotenta kahle, sithi Babe nalapho bakhona khona Babe yiba Babe ngumthombo wendvudvuto, Nkulunkulu wethu lengcwele, nenchubekela phambili. Siyati Babe labanye bantwana bakho Nkosi abekho lana, basemingcwabeni Babe ngekwehlukana kwayo. Sithi Nkulunkulu wethu lengcwele, lapho bakhona abantwana bakho abachubeke babe kukhanya nesawoti lalomhlaba ngegama likaJesu Kristu. Thina edumo Babe siyawuniketa wena ngoba Babe likufanele namanje emini. Sithi Babe siyabonga ngako konke Babe losentela kona. Siyabonga Baba wethu lengcwele kuva abantwana bakho bafakaza kuthi nembala Simakadze bayakuphilela wena. Siyabonga Nkulunkulu wethu lengcwele, nebantwana bakho Nkosi bayasho ukuthi emathuba Nkulunkulu wethu lengcwele ayavuleka Somandla mhlaba wonke. Nkulunkulu wethu lengcwele, bantwana bakho batawuphuma bahambe Nkosi basebente. Nkulunkulu wethu lengcwele, lidumo lonke libuyele kuwe. Siyabanikela Somandla, Nkulunkulu wethu lengcwele, ngamunye nangamunye. Sithi Babe nalabo Nkosi labamele emathuba Babe kusebenza, emathuba Babe kufunza, emathuba Babe ekufeatherisha, sithi ngegama likaJesu Kristu, wena lovula la kuvalwe khona, sithi vula Somandla, bantwana bakho bangene. Nkulunkulu wethu lengcwele, nasebangenile bataba kukhanya Nkosi, bamelele umbuso wakho, bakhulume tindzaba takho Nkulunkulu wethu lengcwele, bantu basitakale ngegama likaJesu Kristu. Thina Baba wethu lengcwele siyawuphakamisa lidumo silinikete wena namanje emini Babe. Sithi nalivi lakho setawufundvwa, malikhulume Babe netinhlitiyo tethu bese siyaliphila Babe, wentele kuhle nekudunyiswa kwegama likaJesu Kristu, amen. Nginivusele bazalwane emini egameni likaJesu Kristu. Vusele mfundisi Jele namake, vusele bonke bobabe labakhona, vusele bomake labakhona, vusele ma-single adults lakhona, vusele youth lekhona, vusele children's ministry egameni laJesu Kristu. Haleluya! Sanibonani bazalwane. Haleluya! Siyabonga abangcwele ukuthi sesikhona endlini yeNkosi. Lo mhlabeleli lesiwuhlabele nyalo lekhaya kithi bekungumhlabeleli besiwadi, kodwa ke le ndlela besiwadi ngayo bekulesinye isizathu bazalwane, kodwa ngibonga lokuthi nje licilongo levangeli lalikhona landlini. Manje lo mnye webanakethu igama lakhe ngiphesheya, manje besiyaye sisinasiqala bese sicala le ngoma, thina sicabanga ukuthi siyamcala, kanti ke ngekukhula ke umuntu usuya-understanda ukuthi hey, kwakukhulu lebesikusho. Haleluya! Sanibonani bangcwele, alibe khona licilongo levangeli endlini. Haleluya! Bathandekayo, sibonge kakhulu ukuthi sesikhona. Umuntu akandlulise emagama ekubonga bazalwane inkonzo lesibenayo last week. Sibonge bazalwane kibo bonke labafaka isandla, abaparticipate. Siyabonga ukuthi uNkulunkulu bazalwane uyachubeka uyanisebenzisa. Siyethemba ukuthi kuningi lokuhle bathandekayo lokuseta libandla lelisetakwenta for the glory of God. Haleluya! Bathandekayo, imisebenzi ningayibuka ngathi imncane, kanti ihamba umgamu lomudze. Haleluya! So ke siyabonga bathandekayo. Sibonge bathandekayo nabonjinela. Niyabona bazalwane ukuthi sinabonjinela la khaya. Haleluya! Uyabona nje, uyabona noma ngabe lithe fatha, ebongeke ube ne usabe ukuthi nangehla la motweni ematola tawuthini. Siyabonga abathandekayo Babe Masina nelibandla lebantu abasha lebebasebenza nalo bathandekayo kusilungisela la ngaphandle. Haleluya, mayibongwe inkosi. Amen. Sikhuthate bazalwane ukuthi nawe bona nje ukuthi yini ungabamba ngakuphi. Haleluya. Umsebenzi kusengapheli bazalwane, leliphupho lithi by the time se-invite abantu sithi abete ku-revival batawukhona kubona ukuthi indzawo yethu igcina kuphi. Haleluya. So ke bazalwane, lokho ke kudzinga ukuthi ke sibe baningi, sifike ngemandla. Mina nje kube bekune hashtag bentazi nje phatha siheshe sakho. Haleluya, phatha celemba wakho. Haleluya. Kusafuna sihlobise la ngenhla abazalwane, kubonakale ukuthi we are growing in the Lord. Hallelujah. Sanibonani bandla lenkosi. Exodus chapter 2 verse 23 to 25. Exodus chapter 2 verse 23 to 25. Hallelujah. Savula abazalwane kunaka nje ukuthi leligama lelithi Exodus akusilo ligama lelivame ukukhuluma nge-action yemuntu munye. Umuntu munye nakahamba kuthiwa nje uhambile, kodwa nakuyi-Exodus kusho ukuthi labantu bebaphuma baningi, labantu bebahamba baningi. Kuvame kuba ne-Exodus nangabe kunenkinga lapho bakhona khona. Haleluya. Manje ke lapha bazalwane siyabona ukuthi lencwadi kuthiwa Exodus, lesho ukuthi nabasuka labantu kulesimo noma lendzawo labakuyo baya endzaweni lengcono. Haleluya. Noma lelithemba lithi lendzawo labaya kuyo ingcono. Kungakho nalapha nasihlabelela sithi ngaphesheya, kusho ukuthi kufuna kube ne-exodus la mhlabeni la sikhona khona, i-exodus lesisekhaya ezulwini. Sanibonani bazalwane. Haleluya. Ngiyacela ke bazalwane sifunze lamavesi phasi esihloko lesithi "Keep your faith in God". Haleluya. Keep your faith in God, noma ugcine kukholwa kwakho kuNkulunkulu. Ngiyacela bathandekayo kube khona losifunzela ngesiswati. Exodus chapter 2 verse 23 to 25. Emva kweminyaka leminyenti Faro waseGibhithe wafa. Ema-Israyeli abubula ngalokugcilatwa kwawo, akhala kuNkulunkulu acela lusito. Kukhala kwawo kwenyuka kwefika kuNkulunkulu. Nkulunkulu wakuva kububula kwawo, wase uyasikhumbula sivumelwano sakhe lasenta ku-Abrahama, naku-Isaka, nakuJakobe. Ngako Nkulunkulu wababuka bantfwana baka-Israyeli wabanaka. During those many days, the king of Egypt died, and the people of Israel groaned because of their slavery and cried out for help. Their cry for rescue from slavery came up to God, and God heard their groaning. And God remembered his covenant with Abraham, with Isaac, and with Jacob. God saw the people of Israel, and God knew. Hallelujah. Livi lasimakadze leli bazalwane libhalelwe tsine, lilungele tsine futhi liphilisa tsine. Hallelujah. Bathandekayo, nasibuka lamagama kunemagama langatsandza kusiconfuse kancane noma nasingakawanaki noma sawafundza kahle angaphazamisa ku-understanda kwethu ngekusebenza kwaNkulunkulu. Lapha kuvela ligama lelithi "God remembered". Haleluya. Sitawufika kilo, ngicela nje ubeke umuno lapho. Kuphindze kube neligama lelithi "God knew". Haleluya. Nalo lengitawufisa ukuthi sibeke umuno kilo. Keep your faith in God. Bathandekayo, ngiqale nje ngalesihloko kubuka noma kuchaza ukuthi yini ifaith. Iyangisita incwadi yemaHebheru chapter 11 verse 1 lethi, "Faith is the assurance of things hoped for and the conviction of things not seen." Lokhu kusho ukuthi ngefaith, bathandekayo, ubamba lokungekho kwangathi kukhona. Haleluya. Ifaith bazalwane ihambisana neassurance, ihambisana nelithemba, ihambisana neconviction. So lapha lesihloko sithi "Keep your faith in God". Haleluya. Naka ukuthi lithi God, lokusho ukuthi sikhuluma ngaNkulunkulu aphelele ebuthathwini bakhe. Sikhuluma ngaNkulunkulu Babe, sikhuluma ngaNkulunkulu iNdvodzana, sikhuluma ngaNkulunkulu Moya loNgcwele. Sithi keep your faith in God. Hallelujah. Manje lapha bathandekayo, umbuzo uthi ingabe unako yini kumkholwa uNkulunkulu? Do you have faith in God? The reason ngibuta ukuthi lesahluko sithi keep your faith in God. Lokusho ukuthi kufuna ngabe lokukholwa kuNkulunkulu unako. Manje sithi lesihloko keep your faith in God, lokusho ukuthi kungakulahlekeli kukholwa nguNkulunkulu. Sanibonani bazalwane. Hallelujah. Lapha bathandekayo, incwadi ya Exodus ibhalwa nguMoses. Le injongo yakhe bekuchazela labantwana bakaIsrayeli ukuthi uNkulunkulu wabakhokha kanjani eveni laseGibhithe lapho bebahlupheke khona, bahlushwa ngulabaholi baseGibhithe. Nginaka bathandekayo ukuthi lencwadi ya Exodus ibufakazi bemandla kaNkulunkulu. Lokusho ukuthi bazalwane nathi njengoba sithi we are keeping our faith in God, kusho ukuthi mina nawe sinabo ubufakazi ngemsebenzi waNkulunkulu etimpilweni tethu. Haleluya. Lokusho ukuthi lapho bazalwane Mose ubeka ubufakazi ngekuthi uNkulunkulu wabentela ini bantwana bakaIsrayeli. Manje lapha bazalwane nginaka ukuthi sithe lapha there is an exodus. Kuphuma abantwana bakaIsrayeli, baphuma esimeni, baphuma endzaweni lapho bebacindzetekele khona. Lenzaba imatima noma lenzaba is interesting because nawubuyela encwadzini yaGenesis chapter 15, uthi uNkulunkulu nakakhuluma naAbraham asengatalwa nekutalwa Isaac, uthi lesitukulwane sakho siyaba siningi ngangemhlabathi welwandle, ngangetinkanyeti esibhakabhakeni, kodwa uNkulunkulu uyaveta ukuthi lesitukulwane sakho sitawuthunjwa betive, sihambe siyawuphila kamatima. Uyasho futhi ukuthi emva kwenyaka lengu-400 ngidawusemine sengiyabakhokha. So la sifunza khona abazalwane, sinaka kokuthi ngulesikhathi lesi labantwana bakaIsrayeli balela eGibhithe, eveni lapho bebagciladeke khona. Kodwa makabongwe uNkulunkulu ukuthi yena ngoba uyati umthetho wakhe noma umsebenzi wakhe kukhulula kuloko kugciladela lokuwa. Ngenteka kube namuhla sikhuluma nawe kukhona indzawo noma kukhona simo lesifana neGibhithe kuwe. Simo lesicindzetelako, simo lesenta ukuthi kube likhuni kumsebentela uNkulunkulu. Simo lesenta ukuthi kube likhuni kumkhonta uNkulunkulu. Kodwa namuhla emini ngifuna ukuthi keep your faith in God. Ungayekeli kumkhonta uNkulunkulu. Ungayekeli kumkholwa uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu wethembekile. Lapha bazalwane mnaka nasifunza lamavesi athi lakuqaleni ngalesingisi lithi during those many days. Ngithi ke mina during those many days basafarisha under the leadership yaboFaro labaningi. Khumbula mntwana sekhaya ukuthi befike njani eGibhithe bantwana bakaIsrayeli. Bafika ngenxa yokuthi kunesomiso lena kaIsrayeli labasuka khona. Befika ngenxa yokuthi lomunye webantwana bakaIsrayeli so uprime minister eGibhithe. Bafika lapho khona eGibhithe banikwe the best of the land and uNkulunkulu uyababusisa, bayakhula, bayasebenza, bayabusiseka, bayatala njengoba uNkulunkulu bekashilo. Kodwa lesimo ngekuhamba kwesikhathi sahamba sashintsha. Sishintshiswa yini? Ukuthi each time kushintsha lobuholi, le memory yokuthi bafike njani nekuthi babobani iyanyamalala. Ngenteka kube nawe mntwana sekhaya. Kumbe ekhaya kunesimo lesithide naso nawubuka emuva uthi hey maye ngabe bokhokho mosibona bebaphila ngconywana kunalesimo lesikhona namuhla leni ngoba each and every one of us goes through that period. Ngisikubita nge-period of silence. Naw babuka labantwana baka-Israyeli nabalalela le history yabo bayatibuta ukuthi ngabe thina soneni kangaka. Babathe bayatibuta ukuthi thina sifike njani la. Bayatibuta ukuthi ngabe thina njengoba kuthiwa singilababusisiwe baNkulunkulu kubusiseka lokunjani lokhu. Kodwa kunento lesimanga lengiyinakako bathandekayo. Nawufundza ngale ku-Exodus chapter 1 uyakunika lo mlando ukuthi nabefika befika kanjani. Kuyakunika lo mlando ukuthi each time kungena buholi lobusha lenzaba yebantwana baka-Israyeli beba bekuthiwa bayi-threat ngalokuthi bekwatiwa ukuthi bona babusiswe nguNkulunkulu. Whatever God sets them to do, they do it. Kukhona la lifike lisho ngembaba leli verse lithi hey asibagcilate laba ngoba asibethembi ukuthi nakungathiwa siyahlaselwa bangabe sebasijikela. So kuyenteka mntana sekhaya ukuthi le identity yakho ikubangele tinkinga. Ngenteka ukuthi ngoba wena bayati ukuthi ungumzalwane bese bafuna ukukuphinzetela. Kodwa namhla emini ngithi mntwana sekhaya keep your faith in God because he is with you. Nginaka ukuthi bathandekayo le ndzaba yecinzetelwa kwayo yafika lapho khona ubathe Faro ufuna tindlela tekuthi ingabe labantu singabacinzetela kanjani. Kuthiwa befika lapho khona wathi kulomunye walaba lababelekisako babothi nababeleka umntwana wemfana nivele nimbulale. Uthi lo lobelekisako hey ngathi siyehluleka laba mani baluhlobo loluthide. Sithi sive ukuthi awukathe. Manje uyabona kuthiwa kufuna tindlela letehlukene livesi legcina ku-Exodus chapter 1 lithi uthi Faro nangabe kunemntwana wemfana Nibomthatha nimfake kulomfula weNile atodliwa tingwenya. Kodwa bheka naku ku-Exodus chapter 2 uqala ngendzaba yekutalwa kwaMoses. Moses lo wathi ngekutalwa wabekwa kuwona lo mfula lekuthiwe utababulala. And instead yokuthi afe Moses ukhandwa ngumntwana Faro lomthathako abe ngumntwana wakhe. Leni ngoba nabantwana baNkulunkulu bahamba nalesibusiso saNkulunkulu. So no matter how much you can try to oppress them. Ngalokuthi bahamba naNkulunkulu Nkosi yami banendlela yokubuntuka. Ubona bathi hayi mani bengithi ngiyamvalela lo muntu nangiyale ngesheya. Leni ngoba sihamba naNkulunkulu. So lawa these are those many days. Naka ukuthi lapha siku Exodus chapter 2 ucala ngalendzaba yaMoses. Nawubuka lendzaba yaMoses lendlela lenteka ngayo kukhona lapho afike khona kwangathi naye tawuthatha lendzaba yaJosefa bagcine baphumelela ngaye kodwa instead he makes a mistake and he finds himself eveni lakaMidian. Akasekho manje nami bekavela ngathi utawuba ngilobunye lotawubasita kubakhokha kule nkinga kodwa ukhanzakala naye sekangekho sekakhashana. Instead of being a prince utikhandza sekangumelusi. So ugadze timbuti etintsabeni kaMidiyani. Hawu Moses kwente njani ngoba besithi wena utawubasita labantwana liqebo laNkulunkulu. Nawe yangale ku Exodus chapter 2 verse 22 ligcina ngalendzaba yaMosi lithi watalwa indvodzana wathi igama layo nguGeshomu for I have been a sojourner in a foreign land. Seyiyaqala ke lenzaba lesikhuluma ngayo namuhla. Lokusho ukuthi bazalwane lapha liqebo laNkulunkulu. Sekuvelile konke, selivelile lelithemba labathi banalo, selilahlekile lelithemba uNkulunkulu ubese uyavela. Exodus 2 verse 23 lithi now it came In the course of the many days that the king of Egypt died, lithi and the sons of Israel sighed, noma the sons of Israel groaned because of the bondage, and they cried out. Hallelujah. Bathandekayo ngivumele ngithi labantwana baka-Israyeli base bayathandaza kuNkulunkulu. Ngisho ngani bazalwane sibayathandaza because groaning kukhala losekujulile. Ngilokukhala lose beyond inyembeti. Ngilokukhala le sometimes kuhle kuphela nemagama. Bese nje kuba inyembeti todwa kukhala lokubhekiswe kuNkulunkulu. Lithi labantwana bakaIsrael base bayakhala kuNkulunkulu. Naka mthandekayo, alithi loyo bekangumpristi wase uyakhala. Alithi loyo bekangimake wase uyakhala. Kodwa lithi labantwana bonke base bayakhala. Leni ngoba ngamunye nangamunye shothi kuleli kona la bekakhona khona bekathandaza uNkulunkulu. Nalo lomncane naye bekathandaza uNkulunkulu. Nalo lomdzala naye bekathandaza uNkulunkulu. Nalabo babe bebathandaza uNkulunkulu. Nalabo make bebathandaza uNkulunkulu. Nabogogo bathandaza uNkulunkulu. Nabomkhulu bathandaza uNkulunkulu. Bathi Nkosi njengoba usibona thina sesethembe wena. Lithi lapha they groaned. Leli Swati la ku groaning bathandekayo bese ngiyadibuta Kuthi kodwa lithini? Lithi base bayabubula kuNkulunkulu. Bathandekayo kutawufika isikhathi lapho khona kuyawufuna ukuthi ububule kuNkulunkulu. Ngoba yena umethemba ukuthi inkosi noma kunje kodwa ngiyasibona sandla sakho noma ngoba noma bathi bayangiqinzetela somehow wena lo musa wakho le presence yakho in my life iyangisita ukuthi ngime hayi ngoba ngime ngoba konke lekufunako sekukhona kodwa ngiyatibona ukuthi cha solo ngiphelele noma bamzama angithinzeki kungenxa yesandla sakho etukwempilo yami kungenxa yekukholwa kwami lenginako kuwe ukuthi wena Nkosi ngeke ungilahle ngeke ungishiye noma ngabe isimo sesinjena ngiyati ukuthi wena uNkulunkulu utangikhulula Lithi lapha labantwana they groaned and they cried to God. Bathandeka kunaka ukuthi uNkulunkulu wethembekile. uNkulunkulu wethembekile. Kunetinto letine letinakako kule response lapha ukuthi bathi sebabubule kuNkulunkulu wase uNkulunkulu wendalo. Kwekuqala bathandekayo lithi kukhala kwabo kwefika uNkulunkulu noma kububula kwabo kwefika uNkulunkulu. Nangiva leli gama lekububula bazalwane ngikhunjutwa indzaba yaHana kuthi wathi sekuphele iminyaka ngoba nawufundza le ndzaba lapha kuFirst Samuel kungazuthi yonke iminyaka bekathi yena nakaya lethempelini ahamba ayawukhuleka ukuthi inkosi mane ungiphe indvodzana noma ngabe seyinye inkosi mane ungiphe yona but letinto solo tingenteki. Lokusho ukuthi each and every year bekativa Hana kwangazi ukuthi lento iyamcinzetela ngoba la ngaphandle bamenta inhlekisa ukuthi yena eh unjeyana kodwa nginaka ukuthi Hana wase uyabubula kuNkulunkulu. Haleluya. Wamuva uNkulunkulu. Lithi lapha leli verse bathi nababubula kububula kwabo kwefika uNkulunkulu. Manje bese ngikhumbula amagama labhalwa nguPaul lapha encwadini yaMatthew 8 verse 26 lapho khona athi likewise the spirit helps us in our weakness for we do not know what to pray for as we ought to but the spirit himself intercedes with groanings too deep for words. Lokusho ukuthi nawukholwa uNkulunkulu bathandekayo moya lengcwele uhlala kuwe. Nawukholwa uNkulunkulu bazalwane, moya longcwele uyayati inhlitiyo yakho. Nawukholwa uNkulunkulu bathandekayo, moya uyati ukuthi uNkulunkulu uhleleni ngempilo yakho. Ngakho-ke moya longcwele act on the faith that you have bese nayo uyakububulela. Aku-intercedele kuNkulunkulu. Lithi lapha babubula uNkulunkulu kwefika etindlebeni taNkulunkulu Enginaka ukuthi bathandekayo ngithe uNkulunkulu umoya lengcwele who intercedes for us. uNkulunkulu indvodzana lengummeli wethu bese babe wethu uyasithanda. Losho ukuthi babe wethu uthi nakasibuka akafuni ukuthi sihlupheke. Akafuni ukuthi sikhale. Yebo lesimo lokuso bantu bangathi uhluphekile but bakubone wena solo uphila bakubone wena injabulo ikhona bakubone wena uphuma ngesibindi each and every day udenda letinto babathe njengoba simbona ngathi ucinzetelekile yini indaba ukuthi yena ukholwa uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu utamsindzisa lithi ke lapha nachubeka le verse kwecala ukuthi uNkulunkulu wabeva lokusho ukuthi uNkulunkulu uyeva ungakhathali mntana sekhaya kuthandaza kuye ungakhathali mntana sekhaya kubika kuye ungakhathali mntana sekhaya kucela kuye. Ukuthi yena akuphe lawo mandla, akuphe leyo nhlakanipho, akuphe lawo ma resources, akuphe lawo ma means ekuthi noma ngabe simo sibhetha, kodwa Nkosi wena unami, mina ndaqhubeka ngibambelele kuwe. Kwesibili esikunaka kubathandekayo, lithi uNkulunkulu wase ukhumbula sivumelwane sakhe na-Abraham na-Isaac naJakobe. Haleluya. Ngithe bazalwane, nasiqala akusho ukuthi uNkulunkulu bekakhohliwe, akusho ukuthi uNkulunkulu abekhohliwe njengathi khohlwa kwethu, but what this verse means is that nyalo bese kufike lesigaba lapho khona uNkulunkulu sekatawenda something about the situation. Lokho ukuthi uNkulunkulu lokukhala kwabo soluyakuva, lokukhala kwabo soluyakuva, lokukhala kwabo soluyakuva, kodwa nyalo sesikhathi sekuthi uNkulunkulu sale entalutho lolutawubonwa abantu. uNkulunkulu sowutawu intervene, uNkulunkulu sowutaba rescueisha njengekwethembisa kwabo kuAbraham. Nginaka ukuthi bazalwane, ngithe uNkulunkulu remember the covenant. Bekunalesivumelwano saNkulunkulu naAbraham ukuthi lesitukulwane sakho noma siyile leGibhithe, kodwa mina ngidasikhulula. Thina lamuhla bazalwane sinesivumelwano lesisha ngengati yaKristu leyopha esiphambanweni, ingati yaKristu lekhulula umuntu esonweni, ingati yaKristu lekhulula umuntu ekuthunjweni, ingati yaKristu legcolela umuntu, ingati yaKristu lenika umuntu emandla lawadzingako. Lokusho ukuthi nawe ubokhumbula mntwana sekhaya ukuthi na ukholwa uNkulunkulu, thandaza kuye ungaphethi, thandaza kuye ungaphethi. Tawufika lesikhathi lapho khona athi uNkulunkulu, "Now is the time." Just wait on the Lord. Ungayi ngekuthi bomakhelwane kwentekani, bani baya kuphi, bathola tinto tabo. Chubeka wethembe uNkulunkulu, chubeka uhlale eqinisweni. Ebathandekayo, uthi Kristu, "I am the way, the truth and the life." Naka leli gama leli lamkhathini, the truth. Asibe bantu beqiniso. Ngentabe sekuphela iminyaka solufuna umsebenzi, solawuthola, atawuvela emathuba. Yazi nje, hayi, noma washintsha nako nje, ushintshe nje nako, kutawuvuleka thuba lakho. Khanza ukuthi yebo vele naku selivulekile, kodwa it is founded on something that is not the truth, and that will not give you peace. Ngeke behle ebuthongo ebusuku ngoba soluyacabanga ukuthi hey, ngabe labangathola ukuthi mina phela ngibese senginika baba emasina lokuncane, batawuthi ube bedethula. But if you trust in God and keep your faith in him, utakuvulela lo mnyango ngoba kuyingxenye yelisu lakhe ngempilo kwakho. So keep your faith in God. Bese lithi ke nalichubeka lithi uNkulunkulu wase uyababona bantu bakaIsrael. Lapha bazalwane is just a reassurance ukuthi lo nkulunkulu longalali, lo nkulunkulu longaphumuli. Kunento nje usafunza lamavesi bazalwane libuyile kimi lenzaba yokuthi lo nkulunkulu ukhona lathini sonke. Akafani nalamanye amathemba lapho khona kufuna usende liphoyili, kufuna uthumele imali. Cha, nasithandaza nje sonke la, sonke equally at the same time, uyasiva futhi angasiphendula sona. Lithi God sees noma uyababona, kusho lokuthi uNkulunkulu is aware. Bese lapha ekugcineni selithi ke leli verse, God knew. Hayi ukuthi uNkulunkulu knows because ekhani asathi lesimo, cha, uNkulunkulu was ready to act noma lesikhathi sekuthi uNkulunkulu enelutho bese sifikile. Ngisho ngani? Ngoba phela chapter 3 suyalandwa Mose le kaMidian. Chapter 3 uqala ngalendzaba yaMosi alusa lendzabeni, ubona sihlahla lesivuthako, so yambita uNkulunkulu uthi, "Mose, kunebantwana bami le lesengiready mina ngibakhulula, manje ngifuna kusebenzisa wena." So these days, these many days was not just for the children of Israel lebe baseGibhithe. NaMose naye was going through those days. NaMose for sure bekatibuta bazalwane ukuthi ingabe mina njengoba ngakhulela eyintweni sekufike njani lapho khona sengingumelusi sengihlale etintsabeni. Yenkosi kanti mina wawukhethele ini ngoba growing up I believed ukuthi you are going to use me. But athi nje uNkulunkulu no Mose. Siwalithi le history Moses spent 14 years ahlala le palace yase Egypt and he spent 40 years ahlala le kaMidian. 40 years is a long time to be waiting on God. 40 years is a long time when you believe ukuthi God is should be elevating you to greater things. But uNkulunkulu waqhubeka waba faithful to God. Waqhubeka wamkholwa uNkulunkulu. Kungako uNkulunkulu wase uyamsebenzisa. Ngithi namhla bazalwane kusaqala lomnyaka asibambelele kuNkulunkulu. Kusaqala lomnyaka asimkholwe uNkulunkulu. Kusaqala lomnyaka asichubeke sibeke ithemba lethu kuNkulunkulu. Nase sifikile isikhathi utakufeza lokho lakuhlelile ngempilo yakho. Lakufunako nje ukuthi during those time, during that period of silence, during that desert period, la uba khona kwangathi uNkulunkulu akekho. Ukhona. Futhi nje ukuchubeka kwethwala. Yathi labantwana baka-Israyeli laba labaphuma le ngibo laba labahamba in the desert for those many years. Kunento lesimanga lebengingayinaki kulokuthi kuthiwa bebasolo bagcoke timpahla tinye neticathulo tinye nalabaphuma ngato le eGibhithe. Athile nawe 2 days is enough wearing the same clothes. But by God's grace, clothing was not an issue for them because uNkulunkulu bekhona la kwendaba empilweni yabo. Ngale kuJeremiah, encwadini yaJeremiah kunemagama lengwanakako lawashoko Jeremiah nakatshela labantwana baka-Israyeli about what God wants to do for them. Ngithe nangibuyela bazalwane ngawakhanza lamagama ukuthi akhona nalapha encwadzini ya-Exodus. Lamagama athi they shall be my people and I will be their God. They shall be my people and I will be their God. uNkulunkulu nakakhulula, uNkulunkulu nakakusindisa, uNkulunkulu nakakuxolela is because he wants you to be his person and he wants himself to be your God. They shall be my people and I will be their God. Nangabe ufuna kubona uNkulunkulu asebenza empilweni yakho, be God's child and let him be your God. Nangabe sifuna kubona uNkulunkulu asisebenzisa, asiphakamisa silibandla, let us be God's people and he will be our God. How are we God's people? Ngekuthi samukele Kristu Jesu njengenkosi yethu. Ngekuthi siholwe kuJesu njengomsindisi wethu. Ngekuthi siholwe siqondiswe nguMoya loNgcwele asiguide imihla nemalanga kwenta intsandvo yakho. They shall be my people and I will be their God. Kunemavi la khona lapha encwadzini yeSambulo, ngicela kube khona lokufunzelako. Chapter 21 verse 3 na 4. They shall be my people and I will be their God. Revelation 21 verse 3 to 4. Ngeva livi liphuma esihlalweni sebukhosi limemeta kakhulu lithi, Nalo likhaya laNkulunkulu likubantfu. Nkulunkulu utawuhlala emkhatsini wabo bona babe bantfu bakhe. Nkulunkulu cobo lwakhe uyawuhlala nabo abe nguNkulunkulu wabo. Uyakwesula tonkhe tinyembeti emehlweni abo. Sekuyawubate kufa nekulila nekukhala nebuhlungu ngobe kwakucala sekwendlulile. And I heard a loud voice from the throne saying, Behold, the dwelling place of God is with men. He will dwell with them, and they will be his people. And God himself will be with them as their God. He will wipe away every tear from their eyes, and death shall be no more. Neither shall there be mourning, nor crying, nor pain, for the former things have passed away. Ngaphesheya, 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 ngaphesheya la siyawuphumula khona, lapho kutaba bete kukhala, taba bete kuhlungu, taba bete kuhlupheka. Ngani? Ngoba uNkulunkulu tabe anathi, we as his people and him as our God. Bathandeka, kusaqala lo mnyaka, akubeke nawe kuthi Inkosi, njengoba kushiwo ebandleni ukuthi ngumnyaka wokukhula eNkosini, ngicela ungiside, Moya Wengcwele, ngingakhweshi kuwe. Cela ungiside, Moya Wengcwele, noma ngabe kusiphi isimo, whether individually, whether as a family, noma kumbe kusemangweni, noma kulabandleni, noma kusemsebenzini, kodwa Nkosi, when I feel like an Egypt is upon me, may I keep my faith in you. Chubeke simkhonte uNkulunkulu, sichubeke simdumise uNkulunkulu, sichubeke sikhale kuNkulunkulu, ngoba yena uyasiva. Khumbula indzaba ya lomphathi jele lapha, noma bekulisotsha noma bekumgadzi, lithiwa alisho njalo ebhanjeni, wamangala uthi abantu bangathi baboshiwe baqale indumiso ekhathi ejele leni, ngoba labazalwane laba bebakhona ukuthi lo lovumile ukuthi bangene la, yena utawubakhulula, ngeke lejele libafake ngisho umhuzuko. Wase uyabona lo mphathi jele baseFilipi kuthi nembala uNkulunkulu wekhonto. Ngabe kunganani ukukholwa kwakho namuhla? Through it all, kunganani ukukholwa kwakho? Thandaza ukuthi kulo mnyaka we keep our faith in God, and we'll keep our faith in God if you keep your faith in God. Umethembe uNkulunkulu, umkhonte uNkulunkulu, hlale kuye uNkulunkulu, ungasukeleki. Yena utawufeza umsebenzi wakhe empilweni yakho, ngoba yena unemasu lamahle ngekuphila kwakho, emasu okuphumelelisa, hayi emasu ukuthi ubhubhe noma uphele. Hlala nje kuye, ungakhweshi kuye. Ngicela sisukume, sitawukhuleka. Through it all, through it all, I've learned to trust in Jesus. I've learned to trust in God. Through it all, through it all, I've learned to depend upon His word. Sisinazi lesimo, ukhumbule nje le ngoma. Navuma uyiphumsele, nangavumi nje uyihlabele kancane langekhathi, kutikhumbuta ukuthi ngubani lo lokukhontako. uNkulunkulu wethembekile. Lithi kulabantwana sebenze kuko konke, bachubeka bakhala kuye, wase uyabeva ngesikhathi lesingiso, wase uyayenda, wase uyawenda umsebenzi wakhe. Kodwa mina kanje lokuthi kulokukhala kwabo, lithi wabeva uNkulunkulu, wakhumbula isivumelwano, wababona, wase uyenda umsebenzi wakhe. Utawuphelelisa nasempilweni yakho. Wena kwakho ukuthi ukholwe nguye. Keep your faith in God, keep your faith in God. Cela namhla emini sikhuleke naloyo lothi, "Nkosi, ake usite ekukholwa kwami." Nginaka ukuthi kukhona lapho bafundi baJesu bathi, "Nkosi, khulisa ukukholwa kwethu." Kusho labafundi baJesu labe bahamba naJesu, bathi basahamba naJesu babona ukuthi hayi khona kukhulu lesingakuthola kuNkulunkulu. Leyo nje lothi, "Inkosi, nga 2026 cela ukhulise ukukholwa kwami." Ngiyacela sila khona khona nje uphakamise isandla ungijoyine. Sithi nje Nkosi ake ukhulise khona kwami. Akukhathalekile ukuthi ngisiphi lesimo kodwa Nkosi ngicela nje kuhlala kuwe. Ngichubeke mina ngikhonde ngoba wena uyalati lisu lonalo. Futhi wena indlela utayenda. Cela sivale amehlo sikhuleke. Siyakubonga Baba wethu engcwele namanje ekuseni egameni laJesu Kristu. uNkulunkulu wethu engcwele, uNkulunkulu wethu ophakeme. uNkulunkulu othembekile, uNkulunkulu ongaguquki. Sibonga Baba wethu engcwele ukuthi wena wawukhona emaphakatheni solo ukhona nanamuhla. Sibonga Baba ukuthi ngenthando yakho uNkulunkulu wethu engcwele wavuma Baba ukuthi indodana yakho leJesu Kristu Ife Baba esiphambanweni ifele tono tethu. Khona Baba kutaba nesivumelwano lesisha lesithi loyo lokholwa indvodzana unemandla ekucela intethelelo egameni laJesu Kristu. Baba wethu engcwele sahamba endleleni diningi timo Baba lesibhekana nato. Sisahamba endleleni kuningi igileka Babe lesibhekana nako. Kodwa Babe ngegama lika Jesu Kristu siyabonga Babe kuthi nga Jesu Kristu sinemmeli lohlalele thina ekhaya ezulwini. Losho ngokuBaba eNkulunkulu ukuthi nalona ngiyamati. Wavuma ngemlomo wakhe ukuthi mina ngiyinkosi. Ngakho ke Babe ngale ngadi leyopha esiphambanweni ngicela ukuthi naye umthethelele. Babe siyathandaza namhla emini ngegama likaJesu Kristu ukuthi sisenza babe etimeni letehlukene kuningi babe lokungasenta bese siyakhohlwa ukuthi wena uNkulunkulu lonikana emandla sithi babe namanje emini ngegama likaJesu Kristu siphe amandla Nkosi ekuchubeka babe sente umsebenzi wakho siphe amandla Nkosi ekuchubeka sime babe evini lakho siphe amandla Nkosi Ekuthi babe singakhweshi kuwe. Siphe amandla Nkosi ukuthi kusenteka konke babe sikhule ekwatini wena. Help us Lord to keep our faith in you. uNkulunkulu wethu engcwele. Wena lokho babe utasentela nangabe thina sitinikela thina ngalokuphelele kuwe. uNkulunkulu wethu lophakeme. Ngiyathandaza emini baba wethu engcwele nawo wonke lophakamise isandla la endlini. Kuthi uNkulunkulu wethu engcwele kusacala lo mnyaka babe usachubeka. Ake usibambe ngesandla uNkulunkulu wethu engcwele. Uchubeke babe usibonelele. Uchubeke babe ungenelele. Bese wena umsebenzi wakho babe lophelele. Umsebenzi wokusikhulula babe etandleni talomubi. Umsebenzi wakho babe ukusikhulula babe kuloko Nkosi lokusibambile nalokwenta babe ukuthi singadinikeli kuwe. Sithi babe namhla emini ngegama likaJesu Kristu uthe wena thina sitaba abantu bakho wena ube uNkulunkulu wethu. Sithi babe namhla emini ngegama likaJesu Kristu ngalokuphakamisa letandla Nkosi. Sithi yebo babe sibantu bakho. Chubeka somandla ube uNkulunkulu wethu. Chubeka baba usethwale. Chubeka baba usigcine. Chubeka baba usiphilise. Chubeka baba usiphe amandla. Chubeka baba usiphe inhlakanipho. Chubeka baba usiphe bunye. uNkulunkulu wethu engcwele nekubonisana sibandla lakho. Kuningi simakathi lofisa athi sikwende kulomnyaka. Kepha uNkulunkulu ngeke ngemandla ethu sikhone. Sithi ngababe kuholwa nguwe. Sandla sakho babe simnene. Sandla sakho silungile. Sandla sakho babe sinelithando. Sithi uNkulunkulu wethu engcwele konke babe longasendela kona kuhle. Sithi somandla namanje emini siyema siyatinikela kuwe. Sithi baba wethu engcwele uyasibona wena uyasiva futhi uyasati. Sithi babe yenta intsandvo yakho etimpilweni tetfu uNkulunkulu wethu engcwele kuze intsandvo yakho itawenteka emhlabeni njengoba yenteka ekhaya ezulwini. Namanje emini babe ngita nelibandla lakho lakumahwalala uNkulunkulu wethu engcwele. Ngita ngamunye nangamunye babe lokhona la endlini. Ngithi baba wethu engcwele lobona ejuleni kwenhlitiyo. Chubeka babe usiphe amandla. Chubeka babe usiphakamise ngoba wena uNkulunkulu lophilako. Namanje emini baba ithemba lethu silibeka kuwe. Ukukholwa kwethu Nkosi sigcina kuwe. Siphe amandla baba wethu engcwele ngamoya wakho loyingcwele ukuthi sichubeke babe sibambelele ekukholweni kuwe. Sikhule baba ebukhoneni bakho. Namanje emini baba sibonga ukuthi konke lokhu baba utasentela ngoba babe sithandaza egameni laJesu Kristu umfeli wethu. Amen. Do it all. Akaqale ema-lessons. Amen. Sitawusukuma bazalwane sihlabele make siyaya utokuta make utasivalela. Do it all. We sing, do it all. Rather than to trust in you. Ukuthi wena ngeke uzosiyekelele, ngeke uzosilahle, udoba nathi, udokuma nathi, udohlala nathi, udohamba nathi. Konke lesikwentako Nkosi utabe ukhona. Ukhona ligama lakho, Babe wethu longcwele. Siyabonga Moya Ngcwele, siyabonga Dwala lethu, siyabonga siphephelo sethu. Babe silonze, babe sigcine. Lokukhulu kakhulu sigcine livi lakho Nkosi. Ngoba ngilo lelisichuba endleleni. Ngilo Nkosi lelisinikete amandla. Babe hamba nathi indlela yonke. Usibambile ngesandla sakho sekulunga. Siphole Nkosi. Usipholele ekuphileni kwanguna phakade. Akuyi ngemandla Nkosi nangetikhwepha keja konke kungemusa wakho Babe. Ngiwo losibeke kule ndzawo. Ngiwo futhi Nkosi lositasusa emandleni usifake emandleni. Babe wethu lonemandla wonke. Siyakwethembisa Nkosi uthi Babe wethu longcwele ngeke sisuke kuwe. Sitawuhlala njalo Nkosi sibubula, sikhala, sijabula ngalokuhle losentela kona imihla nangemalanga. Sipho lesikhulu Nkosi ukuthi siyaphila, sisetakuphilela Simakadze nalibandla lakho Nkosi. Phuma nalo uNkulunkulu wami, uligonile uligodlile ngemikhono yakho. Babe wethu longcwele, sisetawusakaka Nkosi etindleleni nokwehlukahlukana. Hamba nathi Nkosi Jesu, hamba nathi Nkosi, hamba nathi mnikati wetindlu tonke. Bantfwana besikolo Nkosi, Babe hamba nabo Nkosi, basaye esikolweni uNkulunkulu omuhle, hamba nabo ngilozi yekusa. Nathi sibadzala Nkosi, hamba nathi Nkosi, kuko konke kugacagaca bendlela Babe sethwale, sethwale Moya Oyingcwele, sethwale idola lethu, siyakhothama kuwe Nkosi Jesu. Nceda inceku takho Nkosi Jesu, ekuphathise livi lakho Nkosi, tifukamele Moya Oyingcwele, tifihle Babe, tifake emfantwini Nkosi Jesu. Sitha siyajangaza Babe, sifuna tona ukuthi livi lakho Nkosi licekeleke phasi, kepha sithi ngemandla esiphambano, ngemandla esiphambano Babe siyatifihla kuwe, siyatifihla kuwe mnikati wetintfo tonke. Uthi Nkosi konke lokuhle lokungekwakho kuyathukuswa Babe, sithi thukusa kuwe yeNkulunkulu, wena wedwa Nkosi wethembekile, wena wedwa Nkosi ohlele endumisweni Babe, sigincela konke kuwe ngokukholwa egameni.